Okey, dalam video kali ini saya akan kongsikan kepada korang semua tentang update terbaru daripada YouTube. Saya Brojeb, dan kalau korang masih baru di channel ini, selamat datang saya ucapkan. Dan kalau korang mahu mengembangkan YouTube channel, bolehlah subscribe channel Brojeb Share. So guys, dalam video kali ini saya akan kongsikan kepada korang semua tentang satu update terbaru daripada YouTube yang berkaitan dengan self certification. So mungkin video kali ini lebih tertumpu kepada mereka yang sudah memiliki channel, yang sudah join YouTube Partner Program ataupun sudah monetize. Tapi kepada YouTuber pemula yang belum lagi join YouTube Partner Program ataupun channel mereka belum monetize, boleh juga nonton video ini untuk ambil tahu apakah update terbaru daripada YouTube dan apakah yang korang boleh buat dan tidak boleh buat dalam konten YouTube video. So kita teruskan. Jadi baru-baru ni YouTube Creator telah menghantar email kepada mereka yang sudah memiliki channel, yang sudah boleh monetize ataupun sudah join YouTube Partner Program berkaitan dengan self certification is in your hand, dan berkaitan dengan ads suitability. Korang boleh lihat di sini YouTube Creator telah upload video berkaitan dengan update terbaru berkaitan dengan YouTube self certification program for monetizing creators. Sebelum tu kita lihat dulu bagaimana self certification ni berfungsi. Okey, dia berfungsi semasa korang upload video, dan untuk lihat bagaimana dia berfungsi, kita try upload satu video. Okey, kita try upload satu video, mana-mana video. Okey, contoh saya upload intro ataupun my video. Okey, untuk channel yang sudah boleh monetize, dia akan ada bahagian details. Semasa korang upload video ni, dia akan tunjukkan bahagian details, monetization, video elements dan visibility. Tapi untuk channel yang belum monetize, dia hanya ada tiga nih, details, video element dan juga visibility. So apa yang baru tentang monetization ataupun YouTube self certification ni adalah, kalau korang boleh lihat di sini. Okey, kita masukkan dulu detail-detail, upload, klik, kemudian kita klik next. Sebelum ni kalau kita upload video ke YouTube, dia akan automatic on di sini. Tapi untuk kali ini ataupun update terbaru daripada YouTube, kita kena on off kan sendiri. Contoh di sini saya akan on. Bila kita on dan klik done, secara automatik akan ada lagi button tambahan di sini ataupun section tambahan, iaitu add suitability. Okey, nanti kita akan go through. Okey, kalau sudah on kan monetization, kita klik next. Di sinilah update terbaru daripada YouTube yang berkaitan dengan add suitability, kesesuaian iklan. Okey, di sini korang boleh lihat nanti dia punya video daripada YouTube Creator. So kenapa YouTube buat perubahan begini? We are making change to help you earn more revenue faster. Okay, tujuan YouTube untuk buat begini adalah untuk membantu kita dapatkan income lebih lagi. Sebab sebelum ni kalau kita upload video, icon monetization tu akan, first dia akan jadi hijau, kemudian dia akan jadi warna kuning, ad limited. So di sini YouTube membantu kita dan kita pun akan membantu YouTube. Jadi YouTube sekarang telah mengarahkan kita untuk memilih ataupun ketepatan konten yang kita hasilkan tu. Adakah termasuk dalam konten-konten yang melanggar polisi dan peraturan daripada YouTube ataupun tidak. So, di sini dalam ad suitability ataupun kesesuaian iklan, ada beberapa soalan yang korang perlu isi. Sama ada konten-konten yang berkaitan semua ni ada dalam korang punya video ataupun tidak. Okey, kalau kita boleh lihat di sini dalam section pertama ataupun soalan pertama, inappropriate language ataupun bahasa yang tidak bagus. Di sini ada beberapa pilihan, light profanity like hell or damn, strong profanity. Jadi apabila video korang tu ada terkandung inappropriate language, korang boleh klik sama ada light profanity ataupun strong profanity. Apabila korang klik light profanity, dia masih selamat lagi untuk iklan muncul dalam korang punya video. Tapi kalau korang klik strong profanity, dia akan bertukar menjadi limited ads. So di sini overall status akan jadi limited. Tapi kalau korang yakin dalam video korang tu tidak ada bahasa-bahasa yang kasar dan sebagainya, korang klik undo. Kemudian pergi lagi soalan yang seterusnya, adakah dalam video korang tu termasuk dalam adult konten untuk orang dewasa seperti sexual behavior, language ataupun expression, romance or kissing, blurred or censored nudity. Walaupun korang ada censored ataupun blurkan bahagian-bahagian yang berkaitan dengan seks, korang perlu, walaupun berkaitan dengan education, berita dan sebagainya, korang kena betul lah red video korang tu. Kalau tidak ada, korang just tinggalkan.
Kemudian violence, mild violence, real injury ataupun serve. Kalau korang yakin dalam video tu tidak ada berkaitan dengan violence, korang tinggalkan sahaja. Dan kalau tidak ada yang berkaitan, korang just tinggalkan. Kemudian drug related yang berkaitan dengan dada, hateful content, sensitive issue. Di sini korang perlu pilihlah mana-mana yang berkaitan. Kalau korang rasakan ada semua perkara ni dalam korang punya konten video, korang pilihlah dan klik. Tetapi dia akan jadi, contoh focus on accident, dia akan jadi limited ads lah. Tapi kalau korang yakin dalam video korang tu tidak ada semua benda ni, korang hanya klik pada none of the above, tidak ada dalam senarai di atas. So overall status akan jadi on. Dan kepada YouTuber pemula, apa yang korang boleh belajar daripada video ni ataupun ad suitability ni adalah korang boleh perasan semua perkara ni adalah polisi YouTube ataupun peraturan yang perlu kita patuhi apabila korang menghasilkan konten. So bermaksud semua benda yang ditanya oleh YouTube ni berkaitan dengan inappropriate language, adult content, violence, drug related content, hateful content, firearm related sensitive issue adalah konten-konten yang sepatutnya korang tidak buat dalam channel YouTube bagi mematuhi peraturan dan juga polisi daripada YouTube. So apabila korang rasakan dalam video korang tu selamat ataupun tidak ada terkandung dengan isu-isu konten-konten yang berbahaya yang berkaitan dada dan sebagainya, korang hanya klik pada none of the above. So status monetization korang tu akan menjadi on dan kurang lagi review. Dan selepas korang klik none of the above, YouTube akan review lagi sama ada korang punya pilihan tu betul-betul tepat ataupun korang menipu. Contohlah dalam video korang tu ada termasuk dalam inappropriate language tapi korang tidak klik, so YouTube akan review balik sama ada korang punya pilihan tu betul ataupun tidak. Dan jadi kalau kita boleh lihat dalam YouTube help, apa yang akan terjadi bila korang buat salah pilihan ataupun memberikan rating yang tidak tepat pada video korang tu. Okey, sebab YouTube ingin menggunakan rating daripada anda agar dapat membuat keputusan monetisasi yang tepat untuk konten anda. Anda harus memberi rating pada konten dengan setepat yang mungkin. Tapi bila YouTube dapat tahu yang korang ni buat pilihan yang tidak tepat dan berlebihan dan membuat kesalahan yang berulang daripada yang pilihan ini. Okey, contohlah video korang tu ada mengandungi semua benda ni, hateful content, sensitive issue dan sebagainya, tapi korang tidak pilih dan YouTube dapat tahu korang tidak memilih ataupun membuat pilihan yang tepat. So YouTube akan review balik korang punya program ataupun YouTube partner program ataupun program monetization lah. So korang perlu jujur lah untuk membuat pilihan-pilihan soalan di sini supaya korang tidak di-review YouTube partner program. So penting untuk korang buat YouTube self certification ni ataupun ad suitability supaya boleh membantu pihak YouTube mereview korang punya konten tu sama ada termaktub dalam polisi ataupun peraturan YouTube, melanggar peraturan YouTube ataupun tidak. Sebab sebelum ini banyak video yang kita upload akan menjadi dolar kuning. Ikon dolar kuning tu akan muncul. So bagi membantu kita mendapatkan income yang lebih ataupun mendapat ikon dolar yang hijau, jadi YouTube buat program YouTube certification ni untuk membantu pihak YouTube sendiri. Kita bantu pihak YouTube sendiri untuk review kita punya konten. Jadi bila kita bagi tahu konten kita tu tidak memiliki konten-konten yang dilarang oleh YouTube, so proses review tu akan lebih cepat lah. So kita akan mendapat ikon dolar warna hijau dengan fully monetization. Dia tidak akan berubah menjadi warna kuning supaya video kita tu akan menjadi mesra iklan. Itulah update terbaru daripada YouTube berkaitan dengan YouTube Self Certification Program for Monetizing Creators. So guys, harap video ini sedikit sebanyak memberikan gambaran dan juga penerangan tentang YouTube Self Certification yang baru diperkenalkan oleh YouTube untuk channel-channel yang sudah join YouTube Partner Program ataupun channel yang sudah boleh monetize. Kepada yang YouTuber pemula, pastikan korang membuat channel ataupun konten-konten yang mematuhi peraturan YouTube berkaitan dengan konten-konten yang tidak ataupun yang dilarang oleh YouTube. So kalau korang suka dengan video ini, jangan lupa like, komen dan juga subscribe. Dan saya rasakan itu saja untuk video kali ini dan kita akan jumpa di video akan datang. Saya Bro Jeb, sharing tanpa boring. Assalamualaikum.